اهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم عاملين ايه؟ ويا رب دايما تكونوا في افضل حال. في درس النهارده هقدم لكم جزء جديد من سلسلة دروس تعلم الألمانية العامية من الشارع الألماني، واللي بنقدم فيها أهم الجمل والمصطلحات العامية اللي بيستخدمها الألمان في حياتهم اليومية. يا رب الدرس يعجبكم والكل يستفيد. يلا بينا نبدأ. Nummer eins أو المثال الأول auf den Kopf auf den Kopf auf den Kopf und das gleich وده معناه etwas ganz verändert etwas ganz verändert يعني شيء يتغير تماما. إذا auf den Kopf معناها رأسا على عقب لما بنقول إن حاجة اتغيرت تماما. Wir verwenden diesen Ausdruck, um zu sagen, dass sich etwas vollständig geändert hat. Oder wenn wir das Gegenteil von etwas ausdrucken zum Beispiel. يعني احنا بنستخدم التعبير ده علشان نعبر عن تغير شيء ما تماما، او علشان نعبر عن وقوع او حدوث عكس الشيء اللي احنا متخيلينه خالص. يعني من الاخر حاجة اتغيرت قوي. Ja, also ich führe euch zu einiger Situationen, in denen diesen Ausdruck benutzt würde. دلوقتي هنشوف شوية مواقف تم استخدام فيها المصطلح ده. Das erste Beispiel أول مثال أو أول موقف: Als ich ihn geheiratet habe, wurde mein ganzes Leben auf den Kopf gestellt. Noch einmal تاني: Als ich ihn geheiratet habe, wurde mein ganzes Leben auf den Kopf gestellt. هي بتقول als ich ihn geheiratet habe يعني لما تزوجته wurde mein ganzes Leben auf den Kopf gestellt. انقلبت أو تغيرت حياتي كلها رأسا على عقب. وزي ما احنا شايفين استخدمت auf den Kopf gestellt. هنا استخدمتها مع فعل stellen يعني أصبحت وضعها كله متغير خالص. Das zweite Beispiel المثال التاني. Und das ist ein Dialog zwischen zwei Personen. ده عبارة عن ديالوج أو حوار ما بين zwei Personen، ما بين شخصين. فالشخص الأول اللي هو بيقول: Und macht das irgendwelchen Unterschied in deinem Studium? Nochmal تاني. Und macht das irgendwelchen Unterschied in deinem Studium? فبيسأله بيقول له هل ده عمل أي فرق في دراستك؟ هو already كان في حوار ما بينهم، وهو دلوقتي بيتكلم عن الحاجة اللي بيتكلموا عنها اللي هي das. فبيقول له ده عمل أي فرق في حياتك الدراسية؟ فرد عليه التاني قال له ja natürlich، أيوة بالطبع. es verändert auf den Kopf es verändert auf den Kopf يعني تغيرت رأسا على عقب. وهنا استخدم معاها verändern، فعل verändern يعني يتغير بشكل صريح. فوق هي استخدمت stellen. تمام. Das dritte Beispiel المثال الثالث. Wenn du eine erfolgreiche Person würdest, würde dein Weg auf den Kopf gehen und würdest du alles gewinnen. Noch einmal تاني. Wenn du eine erfolgreiche Person würdest, würde dein Weg auf den Kopf gehen und würdest du alles gewinnen. هو بيقول wenn du eine erfolgreiche Person würdest، لو انت اصبحت شخص ناجح. مستخدمين هنا connective 2 عشان ده حاجة ما حصلتش. نتخيل als Wunsch كده، لو انت بقيت شخص ناجح würde dein Weg auf den Kopf gehen، طريقك كله هيروح رأسا على عقب، هيتغير خالص، هيتقلب خالص. استخدامه مع فعل جين وده معناه ان هو يتقلب خالص. und würdest du alles gewinnen وهتفوز بكل حاجة. يبقى auf den Kopf نستخدمها عادي مع جين، مع stellen، مع verändern. والأشهر خالص هو طبعا زي المثال التاني verändern.
تمام. نمرة 2 دلوقتي هنتكلم عن الأوسدروك نمرة 2 المصطلح التاني عندنا وهو ich habe es satt. Ich habe es satt. Ich habe es satt. Das gleich ده معناه ich kann es nicht mehr ertragen. Ich kann es nicht mehr ertragen يعني لا أستطيع أن أتحمل أكتر. مش قادر أتحمل الشيء ده أكتر من كده. يعني ich habe es satt معناها لقد سئمت. Ich habe es satt. Wir sagen diesen Ausdruck, wenn wir uns langweilt oder wir möchten etwas nicht ergänzen oder weitermachen, vielleicht Arbeit oder Beziehung. يعني بنقول العبارة دي أو المصطلح ده ich habe es satt لما بنحس بالملل أو ما بنكونش عايزين نكمل حاجة أو مش قادرين حتى نتحمل إن احنا نكملها أو إن احنا نتابع الشيء ده. ممكن يكون بنتكلم عن Arbeit عن شغلة أو Beziehung علاقة Freund-Beziehung oder Lieb-Beziehung علاقة مثلا جواز أو علاقة صداقة حتى لأي سبب مش عايزين نكملها ich habe es satt لقد سئمت. وناخد بالنا ان كلمة ذات لو جت مع فعل يكون فعل sein زي كده لما اقول ich bin satt يعني مش مع habe لا مع bin او sein ich bin satt بيكون معناها انا شبعت يعني بنتكلم عن الاكل لو مع sein لكن ich habe es satt انا سئمت. Lass uns einige Beispiele und Situationen sehen die diesen Ausdruck klarer machen. تعالوا نشوف شوية أمثلة توضح أكتر. Das erste Beispiel المثال الأول هي بتقول Ich habe es satt, dass du immer mich sehr traurig verlassen und versucht nie mir zu helfen. noch einmal تاني Ich habe es satt, dass du immer mir sehr traurig verlassen und versucht nie mir zu helfen. ich habe es satt يعني لقد سئمت زي ما قلنا بعدها جت das جملة بداس هتتكلم بقى هتوصف الاس اللي هي ich habe es satt اس ديت بتبقى عايدة على الجملة اللي بعدها فهي بتوصف ايه هي بقى اللي سئمت منه dass du immer mich sehr traurig verlassen انك دايما بتسيبيني لوحدي زعلانة und versucht nie ولا تحاولي ابدا mir zu helfen انك تساعديني فهي بتعبر عن سؤمها او زعلها او يعني مللها من الحتة دي مثلا. طيب das zweite Beispiel المثال التاني ja und das auch ja Dialog zwischen zwei Personen برضو ده زي حوار ما بين اتنين فA بيقول ich wollte nur sagen dass ich Geld brauche kannst du mich etwas Geld so leihen noch einmal تاني ich wollte nur sagen dass ich Geld brauche kannst du mich etwas Geld so leihen بيقول ich wollte nur sagen أنا بس عايزة أقول dass ich Geld brauche إن أنا محتاج فلوس أنا بحاجة إلى المال kannst du mich etwas Geld so leihen هل يمكنك إقراضي بعض المال فالطرف التاني بيرد عليه noch einmal داني بيقوله مرة أخرى يا داني داني كده كوما داني لما نشوف كوما اسم كده هو بيكلم حد مقابل ليه فيقوله noch einmal داني ich habe es wirklich satt أنا فعلا سئمت. هنا لاحظنا ان هو دخل wirklich ما بين اس وذات ده تمام ده هو كده بيعبر عن السؤم اكتر واكتر ممكن مثلا ich habe es schrecklich satt او اي صفة تانية ich habe es wirklich satt أنا حقا سئمت. Das dritte Beispiel المثال الثالث guck mal hat mir noch eine Aufgabe gegeben obwohl weiß dass ich die ganze Aufgaben für diesen Monat schon fertig bin ich habe es satt. ده موظف وبيقول guck mal شوف أو بيكلم زميله بيقول له بص hat mir noch eine Aufgabe gegeben لقد كلفني بمهمة أخرى obwohl weiß dass ich die ganze Aufgaben für diesen Monat schon fertig bin برغم ان هو عارف ان انا خلصت كل المهام بتاعت الشهر ده ich habe es satt انا سئمت من ده.
يبقى في الأول شفناها هي بتتكلم مع صديقتها، علاقة صداقة. تاني حاجة شفنا واحد بيتكلم مع واحد عشان بيستلف منه فلوس كتير. تالت حاجة شغل Arbeit زي ما قلنا. يبقى ich habe es satt بتعبر عن السؤم أو الملل أو عدم القدرة على التحمل لأي موقف ما. Nummer 3 الأوسدروك التالت die kalte Schulter zeigen. Die kalte Schulter zeigen. Die kalte Schulter zeigen. Das gleich وده معناه verlassen oder nicht sprechen möchten. verlassen oder nicht sprechen möchten. يعني يترك أو عنده عدم رغبة في الكلام. Das ist ein Ausdruck, der zeigt, dass eine Person mit anderer nicht sprechen möchte oder nicht umgehen möchte oder vielleicht auch eine Person, die die Diskussion beendet. يبقى هذا تعبير بيظهر ان الشخص مش عايز ان هو يتكلم، مش عايز يتفاعل او يتكلم مع شخص التاني، او ممكن يكون شخص بيقفل مناقشة. يعني لما يقفل مناقشة او كده بنقول دي شولتا تسايجن، دي كالتا شولتا تسايجن، يعني هي حرفيا معناها اداني مثلا وش بارد او كتف بارد او كده، اللي هو مش عايز يتكلم او اعرض عني. Jetzt zeige ich euch die Beispiele, was das leichter macht. دلوقتي هنشوف الأمثلة اللي تخلي الموضوع أسهل شوية في الشرح. Das erste Beispiel المثال الأول Ich habe versucht mit dem Leiter zu sprechen, aber er hat mir die kalte Schulter gezeigt. noch einmal تاني Ich habe versucht mit dem Leiter zu sprechen, aber er hat mir die kalte Schulter gezeigt. Ich habe versucht تقول أنا حاولت mit dem Leiter zu sprechen إن أنا أتكلم مع المدير, aber er hat mir die kalte Schulter gezeigt يعني أعرض عني أو رفض التحدث معي. Das zweite Beispiel المثال الثاني Zeig mir nicht die kalte Schulter, wenn ich mit dir spreche. noch einmal تاني Zeig mir nicht die kalte Schulter, wenn ich mit dir spreche. يعني بيقول zeig mir nicht die kalte Schulter يعني لا تعرض عني أو لا ترحل وتتركني wenn ich mit dir spreche لما أكون بتحدث إليك. Das dritte Beispiel المثال الثالث und das ist ein Dialog zwischen zwei Personen برضو ده حوار ما بين شخصين. فالشخص الأول بيقول Du sollst versuchen ihn dir zu verziehen zu machen. noch einmal تاني Du sollst versuchen ihn dir zu verziehen zu machen. يعني لازم تحاول ان انت تخليه يغفر لك او يسامحك. فبيرد عليه Ich habe es schon versucht, aber er hat nur die kalte Schulter gezeigt. noch einmal تاني Ich habe es schon versucht يعني أنا جربت قبل كده Ich habe es schon versucht, aber er hat nur die kalte Schulter gezeigt. aber er hat nur die kalte Schulter gezeigt. ولكنه أعرض عني أو أدار ظهره أو لم يعطيني وجه يعني هي بالظبط ما ادانيش وش ما بيتكلمش معايا مش عايز يتكلم معايا. وده كان الأوسدروك نمرة 3. Nummer 4 in vollen Zügen. in vollen Zügen. in vollen Zügen. das gleiche يعني ده بيساوي nichts fehlt. nichts fehlt يعني لا ينقصه شيء. بمعنى أصح على أكمل وجه. Dieser Ausdruck zeigt, dass man etwas sehr gut macht oder in allgemein etwas braucht nichts mehr, weil es so voll ist. يعني بيوضح التعبير ده انك بتقوم بشيء جيد جدا او بشكل عام ان في حاجة مش محتاجة لأي حاجة تانية ان هي كاملة جدا زي ما بنقول على أكمل وجه. Jetzt werden die Beispiele die Verwendung davon klar machen. دلوقتي هنشوف الأمثلة هتوضح أكتر المعنى. Das erste Beispiel المثال الأول
Man muss mit dem ganzen Leben immer in vollen Zügen genießen. Noch einmal. تاني. Man muss mit dem ganzen Leben immer in vollen Zügen genießen. Man muss mit dem ganzen Leben immer in vollen Zügen genießen. يعني عليك دائما الاستمتاع بحياتك على أكمل وجه. Das zweite Beispiel. مثال التاني. noch hier ein Dialog. برضو حوار. Hast du dein Zimmer aufgeräumt? هل رتبت غرفتك؟ Hast du dein Zimmer aufgeräumt؟ فبيرد عليه بيقول له أو بيرد عليها بيقول لها يا موتي in vollen Zügen. بيقول لها طبعا على أكمل وجه، يعني رتبتها كويس جدا، ما بقتش محتاجة حاجة. يا موتي in vollen Zügen. موتي هي اختصار لموتا في اللغة العامية، يعني زي كده ماما وأمي. موتا هي أمي، موتي زي ماما. Das dritte Beispiel. المثال الثالث. Heute ehren wir unseren Kollegen Michel Reider, weil er seine Arbeit immer in vollen Zügen macht. noch einmal. تاني. Heute ehren wir unseren Kollegen Michel Reider, weil er seine Arbeit immer in vollen Zügen macht. Heute ehren wir unsere Kollegin Michel Reider. النهارده هنكرم زميلنا مايكل رايدر أو ميشيل رايدر. ميشيل أصح في الدويتش. weil er seine Arbeit immer in vollen Zügen macht. علشان دايما بيعمل واجباته أو مش واجباته، لأ هي معناها وظيفته أو المهام بتاعته على أجمل وجه. يبقى in vollen Zügen على أجمل وجه استخدمناها في الأول خالص على إنها حاجة مع unsichtbare Nomen، يعني حاجة مش ملموسة. السعادة دي ان انت تستمتع على اجمل وجه، او كلمة عن احنا على ترويق الأوضة، على حاجة اتعملت بالفعل، او على جهد شخص. في المثال التالت جهد شخص احنا شايفينه عموما، مش شيء برضو ملموس، هو بس بيعمل شغله. فعلى اكمل وجه عموما بتستخدم في جميع الحالات او بجميع المعاني ان حاجة تمت كويس جدا. نمرة 5. الأوسدروك رقم 5. خامس حاجة ins Stocken geraten. ins Stocken geraten. ins Stocken geraten gleich ده معناه nicht mehr aktiv. nicht mehr aktiv يعني غير نشط أو لا يعمل بعد الآن. Hier beschreibt dieser Ausdruck, dass etwas nicht mehr arbeite oder funktioniert nicht. يعني هنا التعبير ده بيوصف حاجة ما بقتش بتشتغل أو خلاص بقت متعطلة دايما. Es gibt hier auch einige Beispiele, die Bedeutung näher machen. هنشوف شوية أمثلة هتخلي المعنى واضح أكتر. Das erste Beispiel. المثال الأول. Melden Sie den ins Stocken geraten Fahrzeug der Polizei. Melden Sie den ins Stocken geraten Fahrzeug der Polizei. يعني قم بإبلاغ الشرطة عن المركبة المتوقفة. مركبة دي مش معناها المركبة بتاعت البحر، هي مقصود بيها هنا زي كده الموتوسيكل، فهي المفروض انها متوقفة او عطلانة في الشارع ومش بتاعت حد مثلا، فبيقول له بلغ الشرطة عن المركبة اللي هي ins Stocken geraten، يعني متعطلة او متوقفة. Das zweite Beispiel. المثال التاني. Die regionale Ernährung ist seit der Krise ins Stocken geraten. noch einmal. تاني. Die regionale Ernährung ist seit der Krise ins Stocken geraten. يعني التقارب الإقليمي اللي هو regionale Ernährung ist seit der Krise الأزمة ins Stocken geraten متوقف أو متعطل. التقارب الإقليمي يعني بين بلدين مثلا اتعطل بسبب إن في أزمة حصلت ما بين البلدين، فبقاش في بينهم تقارب إقليمي، يعني مش مقربين في التعاملات الدولية بينهم يعني.
Das dritte Beispiel, المثال الثالث. Die Firmen hat zusammen einen Vertrag, trotzdem sind die Gespräche ins Stocken geraten. Die Verhandlungen werden auf Eis gelegt. noch einmal تاني. Die Firmen hat zusammen einen Vertrag. يعني الشركتين 2 Firmen عندهم عقد مع بعض. Trotzdem ومع كده sind die Gespräche ins Stocken geraten. المحادثات ما بينهم تعثرت أو تعطلت أو مفيش محادثات لسه بينهم، مفيش حاجة بناء على الفرتراج أو على الاتفاق ما بينهم حصلت. بعدين بيكمل بيقول die Verhandlungen werden auf Eis gelegt. تم تعليق المفاوضات، يعني عملوا فرتراج بس كل حاجة بعدها وقفت. فانس شتوكن جراتن ممكن تيجي مع مكنة انها متعطلة، وممكن تيجي مع زي ما قلنا تقارب اقليمي وقف، او علاقات ما بين شركات، علاقات ما بين دول، حاجة زي كده. لكن هي استخدامها في الالتاج في اليوم الحياة اليومية بيبقى اكتر مع الالات او الماكينات او كده، زي المثال الاول بالظبط. وبكده يكون الدرس انتهى. ما تنساش لو عجبك تعمل لنا لايك وتكتب لنا رأيك في كومنت، وإلى اللقاء في درس جديد إن شاء الله.